Diolch i ni wedi o. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint unwaith eto a gael dod ger dyfron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn gofyn i ti hi bresynoli dy hun yma neu'n plith a bydd pob yr un ohonom yn gallu tystio i'r ffaith dy fod ti wedi dod i'n plith. Tywallt ysbryd arnom, bendithia a diogel yn hamser i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Crist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau fel y gwyddoch chi i ni yn parhau fethu cymryd casgliad ar y sil. Os hoffech gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stywardiad. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn sil am hanner awr wedi 3. Diolch i ddarllen o air Duw o lyfr yr Actau, bedwaredd benod, ac yn dechrau yn adnod 23. Actau, penod 4, bedwaredd benod, ac yn dechrau yn adnod 23. A hwythau wedi ei gollwng ymaith a ddeithant at yr eiddynt ac a ddangosant yr holl bethau a ddywedasau'r archoffeiriaid a'r henuriaid wrthynt. Hwythau pan glywsant o un fryd a gyfodasant ei llef at Dduw ac a ddywedasant o arglwydd, tydi yw'r Duw, yr hwn a wneithos y nef, a'r ddeiar, a'r môr ac oll sydd yn ddynt. Yr hwn trwy'r ysbryd glân yng ngenau dy was Dafydd a ddywedaist, paham y terfysgodd y cynhedloedd ac y bwriadodd y bobloedd bethau ofer. Brenhinoedd y ddeiar a safasant i fyny ac ar llywodraethwyr am gasglasant ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei grys ef. Canis mewn gwirionedd yn y ddinas hon yr ymgynullodd yn erbyn dy sanct fab Iesu, yr hwn a'n einiais ti, Herod a Fontius Peilat gyda'r cynhedloedd a phobl Israel. I wneithir pa bethau bynnag a raglinio dy law ath gyngor di ei gwneithir, ac yn awr arglwydd edrych ar ei bygythion hwy, a chaniata i ddweision dreithi dy air di gyda phob hyfyder, trwy estyn ohonot dy law i achau, ac fel y gwneler arwyddion a'r hyfeddodau trwy enw dy sanctaidd fab Iesu. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ata ti ac yn i yn llawenhau am bob un cyfle ac yn diolch ein bod yn gallu dod yn hyderus o flaen dorseddfainc yn gwybod ein bod yn dod nid trwy ein henw neu'n hymdrechion neu'n gweithredoedd ni'n hunan ond yn dod trwy perffeithrwydd cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist trwy ei fuddod ef, yr hyn a wnaeth ef ar y ddeiar yma trosom ni iddo gyflawni'r gyfraith yn ein lle, iddo gymeryd ein cosb yn ein lle, ac fe goncrodd bedd, fe goncrodd un drwf, fe goncrodd pechod wrth atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau, yn awr yma i'n eiriol trosom, mae'n gweddio trosom ac o Dduw i ni yn llawenhau o feddwl yr hyder yma hyn yn ei roed i ni, hyd yn oed mewn dyddiau fel hyn, mewn dyddiau tywyll, dyrys, cymleth, o Dduw, dyddiau o ddifaterwch ac eto Dduw mae yn ein llenwi ni a hyder gan ein bod yn dod at yr holl alluog gan fod gen i'n waredwr sydd wedi'n caru ni cymaint iddo rhoi ei einioes trosom. Ac mae wedi addo ein cadw ni tan y dydd pan fydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti ein bod yn gallu edrych tuag ata ti yn hyderus yn gwybod y byddi di yn ein cadw ni, yn ein diogelu ni, yn ein bendithio ni. Ac felly ni cyflwyno'n hoedfa i ddofal di ac yn gofyn i ti i ddod lawr ein plith. Y byddi di'n rhoi y weddi honno ar gelonau bob yr un ohono i ni cael profi o'th bresenoldeb. O Dduw, i ni'n gweddio bydd dy agosatrwydd yn real iawn i ni yma ac i'r rhai sydd yn gwrando y byddi di yn bendithio pa le bynnag y byddwn. Ac o Dduw, y bydd ffrwyth yn dod o hyn. Y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu. Y bydd enw ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ogoneddu goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, bendithiau'n hoedfa, paratoni ar gyfer wythnos i dy wasanaethu di, y byddwn ni'n gallu byw i dy ogoneddu di ath fwynhau. Helpa ni o Dduw yn ystod yr wythnos i wneud y pethau hyn, i dy ogoneddu di ym mhob peth yn ni ddweud a'i wneud, ac hefyd o Dduw y gallwn dy fwynhau di. I fwynhau dy bresenoldeb wrth i ni ddarllen dy air ac i alw ar denw. I fwynhau dy bresenoldeb o Dduw wrth i ni fynd a dod, wrth i ni deithio, wrth i ni edrych ar y fyd natur, wrth i ni edrych ar dy ragluniaethau di
y bydd ein calonau ni yn llawenhau ac yn mwynhau dy gwmnïaeth. Felly o Dduw, bendithion ni nawr, tir di'n plith, diogelan amser a'r holl ddydd, y bydd yr holl ddydd yma yn dy blesio di ac yn dy ogoneddu di. Bendithion ni nawr, tywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn i'n otri enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda chi ni aros ar ein heistedd i wrando'r recordiad o emyn rhif 89. Dew mawr y rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o'th waith, ond dwyfol ras, mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa ddiw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. Gen i aros ar ein heistedd i wrando'r recordiad o emyn rhif 89.
Mae'n testyn o lyfr yr Actau bedwaredd benod ac adnodau 29 hyd 30 fel testyn. Actau penod 4 adnod 29 hyd 30. Ac yn awr arglwydd edrych ar ei bygythion hwy a chaniata i ddweision dreithi dy air di gyda phob hyfyder trwy estyn ohono dy law i achau ac fel y gwneler arwyddion ar hyfeddodau trwy enw dy sanctaidd fab Iesu. Ar unwaith eto, mae yna ddisgrifiad o gyflwr trienus calon dyn yma. I ni wedi gweld gweithred gwirthiol, llawn trigaredd, yn barod yn yr adnodau sydd yn arwain i fyny at yr rhan yma o'r ysgrythyr. Ac fe arweiniodd y wyrth honno at gyfle gwych i gyhoeddi'r efengil. Cyn ni'n darllen am ffynigrwydd yr arweinyddion crefyddol. I ni'n gweld hyn trwy garcharu Pedr ac Ioan. Ond yna pan holir yr apostolion y bore tranoeth, nid ydynt yn dal yn ôl o gwbl, pan mae'r awdurdodau yn ymwneud â nhw ac yn ei bygwth nhw ac yn wedi carcharu nhw, felly maen nhw'n gwybod beth sydd o'i blaenau nhw o bosib, ac efallai'n debygol, roedden nhw'n gwybod bod eu bywydau nhw mewn peryg, roedden nhw'n gwybod beth oedd rhain yn abl i wneud. A'r awdurdod oedd ganddyn nhw wneud hynny, bydden nhw'n gallu bod mewn cryn dipyn o drwbl. Carchar, nid dyna yr unig beth oedden nhw'n i wynebu, bydden nhw wedi gallu gwynebu pob math o bethau, o greulondeb, hyd at ei lladd. Wel, gwrandewch ar ymateb y dynion yma. Adnod 9. Od ydys yn ein holi ni heddiw am y weithred dda i'r dyn claf, sef pa wedd yr iachawyd ef, bydded hysbys i chwi oll ac i bawb o bobl Israel mae trwy enw Iesu Crist o Nazareth, yr hwn a groes hoeliaso chwi, yr hwn a gyfodo Duw o ferw, trwy hwnnw y mae hwn yn sefyll yn iach gerich bron chwi. Hwn yw'r maen a lyswyd gennych chwi'r adeiladwyr, yr hwn a wnaed yn ben i'r gongl, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, canis nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Wel, bron iawn allech chi fentro dweud, mae bob un llinell fyna, pob un brawddeg, bob un cymal o'r frawddeg, mi fyddech chi'n meddwl, dwi ddim yn credu bod hwnna'n ddoeth iawn i ddweud o dan yr amgylchiadau. Ac yna chi'n dod i'r frawddeg nesaf, chi'n meddwl, byddech chi'ch anadl chi yn eich dwrn, byddech chi'n poeni drostyn nhw, byddech calon chi'n dechrau curo, petai chi wedi bod yn gwrando ar nhw, byddech llyged chi'n agored, a mi fyddech chi'n meddwl, dyw hwn ddim yn mynd i orffen, ddim yn mynd i ddiweddu'n dda iawn i'r ddau yma. Mae'r rhain yn mynd i fod mewn trwbl. Mi fyddai'r rhai yn mynd trwy dweud, o byddwch dawel, pidwch a dweud e. Ni'n gwybod mai dyna sydd wir, pidwch a dweud e. Chi newydd fod yn y carchar, ac yna i chi'n dweud y geiriau yma. Gadewch unwaith eto, heddiw, i ni yma heddiw, am y weithred dda i'r dyn claf. I ni di wneud beth da. A mae'n dweud, byddwch hysbys i chwi oll ac i bawb o bobl Israel, mai trwy enw Iesu Crist o Nazareth, yr hwn i chi di groeshoelio, trwy enw fe ni wedi achau e. Ac mae'n mynd ymlaen ac ymlaen. Darllenwch eto. Gai ofyn a fydde gen ni'r hyder i fedru siarad a'n gelynion ni yn y fath le. Neu a fydd ni'n dewis a dethol beth i ni'n dweud, ac yn addasu mymryn, ac yn falle'n dyfrio i lawr y neges rhywfaint. Wel, roedd y gelynion mewn penbleth yn sicr, yr oedd yn weithred da, yr oedd hyn yn amlwg wedi digwydd, oedd neb yn gallu gwadu'r ffaith bod yna weithred da, ac felly mae hwnna'n broblem yn diwe. Mae'n broblem dyrys i'r gelynion pan maen nhw'n gweld bod rhywun wedi gwneud rhywbeth da, ond dyn nhw ddim yn eich hoffi chi. Sut ych chi'n dod mas o hwnna? Chi wedi gwneud rhywbeth da, ond maen nhw'n wrthwynebus i chi, a dyma broblem oedd fan hyn. Maen nhw eisiau tywelu'r apostolion, felly be maen nhw'n gwneud yw gorchymyn nhw beidio pregethu yn enw'r Iesu. Maen nhw'n meddwl, wel, falle newn ni ddweud hynny. Peidiwch a phregethu yn enw yr arglwydd Iesu Crist. Wel, gwrandewch adnod 16-17. Gan ddwedyd, beth a wnawn ni i'r dynion hyn? Canis yn ddiau arwydd hynod a wnaed trwyddynt hwy, hysbys i bawb ar sydd yn preswylio'n Jerusalem, ac nis gallwn ni ei wadu. Eithir, fel nas teiner ymhellach ymhlith y bobl, gan fygwth bygythion hwy, na lefaront mwyach wrth un dyn yn yr enw hwn.
Dyna'r gorau ni'n gallu meddwl amdano dan yr amgylchiadau. Mae yna bobl yma, maen nhw wedi gweld beth sydd wedi digwydd. Os newn ni gario ymlaen a gwneud beth ni eisiau wneud, ni'n mynd i fod mewn trwbl, felly newn ni i bygwth nhw. Am y tro, tan maen nhw'n gallu meddwl am rhywbeth gwell. Ond am ateb roddodd yr apostolion, gwrandewch ar adnod 19 a 20, eithir Pedr ac Ioan, a ateb asant iddynt ac a ddywedasant, a'i cyfiawn yw ger bron Duw, wrando arno chwi yn hytrach nag ar Dduw bernw chwi, canys ni allwn ni na ddywedom y pethau a welsom ac a glywsom. I ni ddim yn mynd i wrando arno chi mewn geiriau eraill. I bwy ni'n mynd i wrando arno? Duw sydd wedi'n gorchymyn i bregethu neu arno chi sy'n bygodd ein lladd ni. A does dim dadl. Dyw e ddim yn beth cyfiawn i ni wrando arno chi pan mae e'n groes i air Duw. A maen nhw'n dweud fedrwn ni ddim ta beth. I ni ddim yn gallu bod yn dawel. Canys ni allwn ni na ddywedom y pethau a welsom ac a glywsom. Wel, dyna'r cefndir i chi. Wel, hoffwn ni edrych ar yr adnodau yma ac yr benod gyntaf fydd cyfnod anodd ac yna'n ail Crist yr ateb ac yn olaf yn drydydd cadwedigaeth yr arglwydd. Cyfnod anodd, Crist yr ateb ac yn olaf cadwedigaeth yr arglwydd. Wel, yn gyntaf, yr oedd yn sicr yn gyfnod anodd yn hanes yr eglwys fore. Yr oedd yn anodd i'r apostolion, ond hefyd i'r Cristnogion lleol, i'r eglwys yn gyffredinol roedd yn wynebu adegau caled anodd bygythiadau. Cyfnod o erledigaeth, ffyrnigrwydd tuag at yr efengil, hynny yw tuag at Iesu Grist. Roedd yn gyfnod anodd. Roedden nhw'n gwybod i bod nhw wedi croeshoelio yr Iesu ac felly yn gwybod mi fydd y dilynwyr yr Iesu yn gallu gwynebu yr un peth. Ond pan rhyddhawyd yr apostolion, eithant yn syth at eu pobl, do at yr eglwys, adnod 23 a hwythau, wedi gollwng ymaith a ddeithant at yr eiddynt ac ydyn gosasant yr holl bethau a ddywedasau'r archoffeiriaid a'r heniriaid wrthynt. Yr oeddent i gyd yn gwybod bod eu bywydau mewn peryg. Roedd pawb yn gwybod, roedd yr eglwys yn gwybod hynny. Ac os gwylltiwyd yr arweinwyr ar ôl gweithred o gariad a thrigaredd tuag at claf a iachaief, pa obeth oedd ganddynt osgoi erledigaeth ffyrnig? Dyna'r rhesymeg, mae'n rhesymeg synhwyrol yn diwedd, dyna beth fyddwch chi yn ei ddisgwyl. A felly bydd y nifer ohonyn nhw falle yn ofnus. Byddwch chi gallu gweld hynny, mi fyddwch chi'n gallu cyfiawnhau i ryw raddau, mi fyddwch chi'n gallu dweud, petawn ni yn y sefyllfa honno, mi fyddwn ni hefyd yn bryderus. Mi fydden nhw'n ofni dros ein hunan, ond hefyd dros eu hynwyliaid. Falle bod yn un peth i beidio ofni dros ni'n hunan, ond yn gwybod bod y peryg un rai sydd yn anwyl i ni, cyfeillion i ni, ac yna mae'r ofn yn cymryd rhyw natur wahanol wedyn ni. Mae'r ofn yn mynd yn ddyfnach i ni'n fodlon i bobl fod yn flin tuag ato ni, ond mae'n rhywbeth arall pan mae rhywun yn flin tuag at ein plant, neu rieni, neu beth bynnag yw e. Mae hwnna yn brifo fwy, ac mae'r ofn yn cynyddu. Ac felly roedd yr eglwys yn teimlo hynny. Beth os newn nhw ymosod ar ein plant ni? Beth os newn nhw ymosod ar ein rhieni ni? Neu'n nain a'n taid, neu'n mamgi, neu tadgi, neu beth bynnag yw e? Beth os newn nhw llusgo nhw allan o'i cartrefi nhw, a'i carcharu nhw? A mi fydden nhw'n bryderus. Maen nhw'n bryderus os maen nhw wedi gwneud hyn yn fodlon carcharu ar ôl iachau, claf, sydd yn beth da. Fe allan nhw'n gwneud i fyny pob math o beth amdano ni, wyneban ffyrnigrwydd yr arweinwyr crefyddol. Yr oedd y fath awdurdod gan yr arweinwyr crefyddol yma, gallant hwy wneud unrhyw beth yn ei herbyn, ei amddifadu o swyddi. Mi roedd hwn yn gyffredin, mi fydden nhw wedi gallu gwneud bywyd y Cristion yn anodd, peidio caniatáu bobl prynu o'i heiddo nhw, felly bydden nhw'n dlawd. A felly bydde ddim cyflog ganddyn nhw. Gallant i llabyddio nhw, bydden nhw yn aml iawn gallu pigo cerig i fyny a taflu cerig tuag at bobl tan i bod nhw wedi brifo yn arw neu hyd yn oed yn cael eu lladd. Ac yna i taflu carchar a'i lladd tra yno. Yr oedd hwn i gyd yn bosib. Ond hefyd yr oedd yr eglwys yn gwybod gall y dorf droi arnynt ar y peth lleiaf hefyd. O'n nhw'n gwybod beth oedd y dorf fel. Gair o gelwydd yn unig oedd ei hangen, a byddai'r dorf yn troi o fod o'i plaid i fod yn ei herbyn ar amrantiad. Byddai y dorf yn gallu newid ei hagwedd.
Felly roedd hwn yn gyfnod anodd yn yr eglwys fore, ond hefyd byddai'r eglwys fore yn wynebu gai a thrawiaeth. Roedd yn gyfnod anodd yn yr eglwys fore, lle roedd gai a thrawiaeth yn codi yn eu plith nhw. Bydd y nifer yn codi yn dod ag athrawiaethau yn groes i efengil Iesu Grist. Falle yn tynnu ambell ran o'r efengil, yn tynnu ambell ran allan, tynnu ffwrdd, neu eraill yn ychwanegu. Ni'n gwybod hynny, roedd gai athrawon o gwmpas y lle, ac roedd yn rhemp, roedd pob math o beth yn digwydd, anfoesoldeb yn digwydd, yn dod mewn i'r eglwys, a bydd y pobl yn dod ag athrawiaeth i'w gyfiawnhau e. Mae'n canu cloch yn diwe, i ni'n ei weld y heddi. I ni'n gweld pob math o athrawiaethau yn cael ei dal heddi a rhyw bwysleisiau gwahanol yn cael ei rhoi. Yr oedd yn anodd. Yr oedd yna gymaint o beryglon, bleiddiaid yn ei hamgylch ni. Ac ychwanegwch at hyn yn yr eglwys fore, siomedigaethau bywyd, siomedigaethau gan rai o fewn yr eglwys. Efallai roedd yna rai roedden nhw'n abod yn dda ers blynyddoedd wedi dechrau ildio i demtasiynau'r byd ac yn gwrthgilio, ond fydde hwn yn real iawn yn yr eglwys fore. Efallai bydde'r rhai oedd ar y cyrion efallai, ac wedi gwneud proffes, ac yna'n gweld Pedr ac Ioan yn mynd i'r carchar am iachau, ac yna nhw'n dechrau ofni, beth os newn ni, ac yna'n cael ei temtio i fynd ac yn gweld i teuluoedd nhw a'i ffrindiau nhw'n cael partïon a bob math o bethau, ac yn meddwl bydde lot yn haws os ai draw fy natyn nhw, ac yna'n dechrau gwrthgilio, a mi fydde'r eglwys yn goffa gweld hwnna fel siom hefyd. Mi roedd hwnna'n siom, roedd ofn, ac hefyd roedd yna siom. Mi roedd yna gymaint o bethau roedden nhw'n ei wynebu. Mi fydde'r rhai'n ofni gwerthodiad y byd ohonynt ac yn dechrau llacio yn ei proffes. Ac o'r y loes bydde hyn yn peri i'r weinidogion yr arglwydd, ond hefyd i'r aelodaeth. Yr oedd yn gwybod mai hyn oedd hanes yr eglwys wrth ddyfynu salm, yr ail salm, yn ei gweddi. Pan ddeithon nhw at ei gilydd, mae yna weddi yma. Gwrandewch adnod 25-26. Dyma be wnaethon nhw. Yn syth eithon nhw i weddi, ac i ni'n gweld 25, yr hwn trwy'r ysbryd glân yn ngenau dy was Dafydd a ddywedaist, paham y terfysgodd y cenhedloedd ac y bwriadodd y bobloedd bethau ofer. Brenhinoedd y ddeiar a safasant i fyny a'r llywodraethwyr am gasglasant ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei Grist ef. Os ych chi'n edrych ar yr ail salm, yr ddwy adnod gyntaf, na i ddarllen rwyna, dyma'r salm. Paham y terfysga cenhedloedd ac y myfyria bobloedd beth ofer, y mae brenhinoedd y ddeiar yn ymosod a'r peneithiaid yn ymgynghori ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei Grist ef. Nawr, y peth cyntaf chi'n sylwi, roedd yr Hen Testament yn gwynebu'r union rhywun peth a roedd y Testament newydd yr union rhywun peth i ni'n gwynebu heddi. Ond dyna o roedden nhw yn ei gwneud ac y bydd nhw'n gweld nôl wrth nhw weddio, maen nhw'n atgoffa hunan. Cynllwynio yn erbyn y Meseia. Dyna oedd yn digwydd, dyna beth oedd y salmydd yn sôn amdano, y cynllwyno yn erbyn y Meseia, sef yr arglwydd Iesu Grist, a cynllwyniant i gael gwared o'r arglwydd Iesu Grist. Dyna oedd y salmydd yn rhybuddio amdano. Ac yn ei gweddi nhw, maen nhw'n atgoffa hunan o beth sydd yn real ar eu cyfer nhw. Yn ganol yr ofn, maen nhw'n atgoffa hunan, dyma'r sefyllfa. Meddyliant, yn yr Iddewon, a'r pobl crefyddol, y Phariseiaid, wrth i'r amser datblygu meddyliant y gallan dywelu'r Meseia, a'i groeshoelio. Ac yn gweld, i ni'n gwybod mai cynllun Duw oedd hyn i'r Iesu fynd i'r groes. Ond dyma welwyd, brenhinoedd, arweinwyr, Herod, Peilat, y bobl yn codi yn ei erbyn. Ac felly mae'r proffwydoliaeth yn cael ei gyflawni. Dyma beth sy'n wastad i bod yn wir. Mae'r gelynion y Meseia wedi bod yno. Yr oedden nhw'n codi fyny yn erbyn gweision yr arglwydd, yn codi fyny yn erbyn y Meseia ei hun. Yr hyn a wynebant yn y presennol adnod 19 ac yn awr arglwydd, edrych ar ei bygythion hwy. Dyna beth oedd y salmydd yn gallu gweld. Roedd y salmydd yn dweud, paham y terfysga cenedloedd ac y myfyria bobloedd beth ofer.
Maen nhw'n cynllwynio yn erbyn Duw. Gallan nhw ddim llwyddo, ond dyna beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n cynllwynio, mae brenhinoedd y ddaear yn ymosod a'r penaethiad yn ymgynghori ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei Crist ef. Dyna beth yw hanes yr Iddewon. Cyn dyfodiad y Meseia, roedden nhw'n cynllwynio i gael gwared ar y gwir Meseia. Maen nhw dal yn aros am y Meseia, ond nhw ddim wedi aros am y gwir Meseia. Roedden nhw'n ei gesau. A dyna beth ddigwyddodd. Fe gododd y brenhinoedd yr arweinwyr yma a lladd yr Iesu. Cyflawnwyd e. Ond nawr yn adnod 29, maen nhw'n dweud fan hyn, ac yn nawr arglwydd edrych ar ei bygythion hwy. Beth oedd y bygythion yma? Mae'r bygythion wastad wedi bod, ond nawr mae yna fygythiad presennol yr oedden nhw'n ei wynebu. Efallai nad ydyn nhw'n yn wynebu eto yma heddi, y fath erledigaeth a wynebodd yr eglwys fore, ond yn sicr i ni'n gwynebu ar gyfwng. Ydych chi wedi meddwl am y bygythiadau sydd yn ein herbyn ni yma heddi? O bob cwr a chornel fe welwn wrthwynebiad tuag at waith yr arglwydd. Ydych chi wedi gweld hynny? Ydych chi wedi gweld fod yna wrthwynebiad fel roedd yn adeg y Salmydd, fel roedd yn adeg Pedr ac Ioan, mae e dal yn bodoli heddi, bygythiadau, gwrthwynebiad tuag at waith yr arglwydd, tuag at yr efengil. Hynny yw, y gwir efengil. I ni'n gwybod, ni'n dweud hyn yn aml, mae yna dderbyniad o grefydd yn gyffredinol, ac mae yna dderbyniad o'r crefydd efengylaidd yn gyffredinol. Yr hyn i ni'n ei weld heddiw, ond nid gwir ffydd efengylydd. Ceir croeso mawr i bob math o ddaliadau, beth bynnag ei naws, ond parhau yw'r atgasedd y ffyrnigrwydd tuag at efengil Crist, y gwir efengil. Dyna beth i ni'n ei weld e heddi. Eglwys anferthol yma, dal faint 600 ac edrychwch faint ohono ni sydd yma. Beth yw hynny? Mae yna fygyddiadau o'r byd, o'r eglwysi, rhai sydd yma gawydd i ddod i di yr arglwydd. Ni'n ei weld e. Ac mae yn frawychus yn diwe. Mae yn gallu peri, fel yn yr eglwys fore, yr oedd rhain yn ofni ac yn gweld siomedigaethau, ac i ni'n gweld rhywbeth tebyg heddi. Mae yna fygyddiadau yn cwmpas ni yn bob man. Yn ddiweddar, ges i'r achos i edrych ar y we, ar oedfa eglwys fodern, chydig wythnosau yn ôl. A sylweddoles i pam nad oedd pobl ifanc yn hoffi oedfa fel hon. Sylweddoles i syth. Sdim chams dyn ni, sdim gobeith dyn ni. Yn ddynol hynny yw, yn y cnawd. Roedd i gwasanaeth nhw yn llawn bwrlwm, yn slic. Roedd e fel sioe, oedd e fel mynd i weld sioe. Roedd yna bandiau yna, roedd yna bobl yn canu yna. Na'n bod tynnu siaced bant, a gwisgo Crist, a tynnu'r tei bant, a bwtwm top di dod yn rydd, ac falle llewis byr, ac edrychwch arno fi, dwi'n un ohonoch chi, dwi'n un o'r bobl cyffredin, ac yna rhywun arall yn dod mas ac yn darllen, a rhywun arall yn neud rhywbeth arall, rhywun arall yn canu, ac yna rhywun neges bach cerdded o gwmpas y lle, ac yna'r band yn chwarae to, a pob math o bethau, ac yna sylweddoles i, wel wrth gwrs, dyw'r pobl ifanc ddim yn mynd i licio oedfa fel hon, a rhyw ddyn canolig yn agos air bod yn hen, yn pregethu ac yn codi laisau, ac yn dweud am bechod, ac am fydolrwydd, ac am edifeirwch, ac am ffydd. Ond yna, wrth gwrs, gallech chi cael oedfa llawer fwy pleserus. Cneuon modern, neges fyr, chydig o jocs, gwisg wedi llacio rhywfaint. A dim disgwyliadau ar fywyd, dim sancteiddrwydd, dim ymwahanio'r byd. Tybio ni, dwi ddim yn gwybod yn yr achos yma, ond dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl yn y coleg. Pobl oedd yn gweithio'n rhan o'r brifysgol ac yn gweithio ymhlith Cristnogion ac yn dweud ar ôl y gwasanaeth, chi eisiau dod i'r dafarn am beint. A dwedes i, fel joc, yn meddwl mae joc oedd e. A sylweddoles i, mae'n nid joc oedd e. Ar ôl oedfa grefyddol i fod, beth am ymuno yn y byd yn ei meddwdod, a'i hanfoesoldeb. Oedd hwnna 30 mlynedd yn ôl, dychmygwch yr hyn weles i'n ddiweddar, mae e wedi dirywio'n diwe. A dim syndod fod yr ifanc, yr rhai sy'n proffesu heddi, yn mwynhau capeli fel yna, yn mwynhau'r sioe o wasanaeth, ac yn mwynhau y llacrwydd mewn bywyd, sdim ots os ych chi ddim yn dod i'r oedfa ar y sil, sdim ots beth ych chi'n gwrando gwylio, sdim ots beth ych chi'n nyfed, sdim ots sut ych chi'n gwisgo, sdim ots os ych chi'n cyd-fyw cyn briodas, sdim ots yr holl beth yna, dwedwch bod chi'n credu ac yn caru Iesu Grist fel eich gwaredwr, popeth yn iawn, dewch i'r capel o dro i dro, a sdim disgwyliadau, sdim rhaid chi ddod i'r pobl ifanc, sdim dar
rhaid i chi ddod i'r cwrgweddi'n wythnosol. Os ych chi ddim eisiau gwneud peidiwch chi a phoeni, achos i ni'n ddigon hapus, i ni'n llac ac i ni'n ymwynhau bod chi yma o dro i dro. Dim disgwyliadau, dim sancteiddrwydd, dim ymwahanu o'r byd. Gai ofyn i chi, ydych chi nawr yn gweld y bygythiad? Mae'r bygythiad yn anferth ar yr eglwys. Dim syndod bod ni'n wag, dim syndod bod yr pobl ifanc ddim eisiau dod i mwy. Ble mae'r pobl ifanc? Mae yna nifer yn ei proffes, dim nifer, mae yna nifer fach o man, y rai bach, yn ei proffes, ond fydden nhw ddim eisiau dod i oedfa fel hon. O, mae'n fygythiad yn diwe. Mae'r eglwysi efengylaeth modern yn fygythiad anferth ar y gwir ffydd. Mae yna gai athrawiaeth yn digwydd. Roedd yn digwydd yn yr eglwys fore. Roedd gai athrawon yn eu plith nhw. Dyna chi gymlethdod o leia beth i ni wedi gweld nawr yw dyn nhw ddim yn dod. Maen nhw'n gadael ein capeli ni, dydyn nhw. Maen nhw'n mynd i capeli llai mwy ysgafn ac yn mynd fyna. Ond beth chi'n gweld, beth oedd yn digwydd, roedden nhw'n eu plith ni ac yn trial newid yr eglwysi ffyddlon, oedd yn pregethu'r gwir ac yn wahanu o'r byd, ac yn trial dylanwadu o fewn. Ond yna maes o law pan yn methu maen nhw'n gadael a mynd i rwle arall. Mae'r bygythiad yn anferth. Roedd yna fygythiadau yn yr eglwys fore, roedd yn driennus. I ni'n gwynebu bygythiadau fel roedd Pedr ac Ioan. Efallai nad ydym ni eto yn cael ein bygwth i fynd i garchar, ond tybiwn ni fyddwn ni ddim yn hir cyn hynny. Mae'r rheolau gwlad yn newid ac yn mor hirt. Maen nhw ddim yn caniatáu i chi cael barn hyd yn oed bellach. Does ddim hawl gan neb i cael barn, ac os ych chi myneg eich barn chi, gallwch chi fod allan o swydd cyn i chi wybod hynny, ac o fewn carchar cyn i chi droi rownd. A beth nhw'n gwrando ar neges fel hon, byddwn ni'n tybio dweud, cyn bo hir, fydd hyd yn oed bygythiadau o garchar yn dod. Mae yn argyfwng ar yr eglwys. Edrychwch arno ni. Ni bron iawn ddim yn gallu cynnal oedfa. Pa fygythiad? Wrth gwrs bod yna fygythiad. A oes na ddyfodol i'r oedfa hon, heb sôn am oedfa'n sydd gyda chydig bach mwy na ni. Mae nifer o capeli wedi hen orffod cael drysau. Mae yna fygythiad anferth. Ac ar ben hynny'r siomedigaethau. Pan ych chi'n gweld pobl oedd yn arfer gwneud proffes ac eto fel y flwyddyn diwethaf yma, ble mae nhw? Chi wedi gweld y byd wedi dechrau cael gafel. Y difaterwch, yr anghrediniaeth, y bydolrwydd. Ond nid yw y dystiolaeth yn ymddangos fel ei fod ar fi'n diflannu o'n gwlad. Dyna'r dystiolaeth, dyna be mae'n edrych fel. A mae'n edrych yn fwy tywyll nawr nag oedd y blwyddyn yn ôl. Ac mae'n edrych fel bod y dystiolaeth ar fi'n diflannu. Y cwestiwn, a oes gobaith i cario'r oedfa yma ymlaen? A fedrwn ni wneud e? A fedrwn ni gario unrhyw oedfa? Chi'n edrych ar y capeli yma, y rai bach yma, ac maen nhw'n trial i gorau blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, a'r cynulleidfa mynd yn llai ac yn llai, ac yna rhai o'i plith oedd yna, yn arfer bod yn selog, ac yna beth sydd wedi digwydd, bydolrwydd i dod mewn, ac yn gadael i'r eglwysi mwy llac a mwy bydol. A chi'n gweld y rai ffyddlon, maen nhw'n cael un anodd. Gai ofyn i chi sut i ni fod i ymateb i hyn? Wel, yn ail. O na fydden ni'n ymateb fel Pedr ac Ioan ar eglwys fore. Ond gai bwysleisio, doedden nhw ddim yn gwadu bod nhw mewn argyfwng. Ac yn awr arglwydd edrych ar ei bygythion hwy. Maen nhw'n cydnabod y roedd yn fygythiad. Mi roedd na fygythiadau. Dydyn ni ddim yn claddu'n pen yn y tywod a smalio nad oes problem. Mae na broblem. Edrychwch arno ni. Nifer fach. Poblogaeth anfer tu fas. Chydig pobl sy'n mynd i eglwysi, maen nhw'n ysgaf neu'n fydol neu'n beth bynnag, ac yna chi'n gweld lle mae'r efengyl yn cael ei ffrigethu, bron iawn ni'n cael ein gorfodi i gair drysau. A beth yw'r ateb? Wel, edrychwch ar hyn, yn syth pan cyrraeddodd yr apostolion, wedi eu carchariad, aethant at y bobl i weddio, yn wyneb yr holl fygythiadau, yr erledigaeth, y siomedigaethau, yr ofnau, roedd hwnna i gyd yno, mewn ystafell, mi fydd yr holl bobl yna wedi bod yn ofnus. Mi fydden nhw wedi cael eu siomi gyda'r aelodau o'r teuluoedd efallai cyfeillion. Ond yr hyn a wnaethant oedd troi at yr arglwydd mewn gweddi yn sythbyn. A dim ni yn gweld hyn heddi, yn wyneb yr argyfwng anferth a wynebwn.
wrth weld Cristnogaeth gyfoes bydol yn cynyddu, yn lle gweld achosion ffyddlon yn gwanhau, cynulleidfa oedd bach ffyddlon yn mynd yn llai byth, lle ni'n gweld eglwysi sydd yn cynnig llacrwydd a bydolrwydd ac addoliad fel cyngerddau pop yn cynyddu. Pa beth dylen ni wneud? I ble dylsyn ni droi? A dylsyn ni gadw i fyny ar newidiadau? Beth am i ni ddod at ein gilydd a creu rhyw bwyllgor a penderfynu sut fedrwn ni gyrraedd y bobl? Sut fedrwn ni newid mwyn i denu nhw mewn? Sut fedrwn ni gadw nhw? A bydde rhywun yn rhoi llaw lan, wel, beth am i di cadw dy lais lawr tipyn bach? Dwi wedi cael hwnna sawl gwaith. Beth am i chi wneud y bregedd chydig bach yn fyrrach yn lle 35 munud, 40 munud, beth am wneud yn 20 munud? Beth am ddod a cwbl y cyneuon mwy modern mewn? Dyna'r newidiadau mae'n yr rhai yn galw amdano. Beth am peidio dweud, dwi wedi clywed hwn, peidiwch a sôn bod yn ddim yn beth da i Gristnogion i fynd i lefydd y byd achos mae hwnna'n gallu tramgwyddo pobl. Chi ddim eisiau upsetio nhw, chi ddim eisiau brifo'u teimladau nhw. Peidiwch, gadewch nhw sorto hwnna mas a ben i hunan. Wel, be ddylsen nhw, petai gwirth wedi digwydd, mi fydde fe'n rhywbeth naturiol, ond hefyd mae yna le i ddysgeidiaeth. Beth i ni fod i wneud? Moderneiddio addasu? Neu ymateb fel gwnaeth yr eglwys fore, troesant at yr arglwydd mewn gweddi, ac fe wnaethon nhw weddio, a fe wnaethon nhw frwydro mewn gweddi, dim dod ar rhestr hir faith o bethau pynciau gweddi ni eisiau wneud. Ond dyna beth yw'r peth modern efengyledd i ni wneud. Pynciau gweddi a cyfres hir o bethau materol. Wrth gwrs, mae yna le i ambell i beth o weddi materol. Ond os i chi am weddio mewn argyfwng, dydw i ddim am weddio am fraich tos neb. Beth yle fe fod? Gweddio o arglwydd trigar hawr ddim. Ter dim pryd, mae'n argyfwng arnom ni. Fe fydd yr dystiolaeth o dy air di ar y fengil yn diflannu o'n glad, ond i bai ti ddod nôl. Dyna beth yw gweddio, dyna yw cwrdd gweddi, pledio ar arglwydd. O arglwydd achub, o arglwydd diwygiad trigar hawr ddim. Dyna'r neges, dyna beth sydd angen i ni weddio amdano. Fe droeson nhw at yr arglwydd. Am ddechreuad yw gweddi. Gwrandewch ar adnod 24. Hwythau pan glwsant o un fryd a gyfodasant a'i llef at Dduw ac a ddywedasant, o arglwydd, tydi yw'r Duw, yr hwn a wneithos dy nef, a'r ddeiar, a'r môr ac oll sydd ynddynt. O am atgofio. Atgoffa'r bobl. O, cofiwch, i chi'n ofnus, i chi'n bryderus, i chi'n meddwl fi dim capel ymhen 5 mlynedd, fi dim dystiolaeth, beth i ni'n mynd i wneud, beth maen nhw'n wneud? Cofiwch pwy yw Duw. A sofraniaeth yr arglwydd, fe yn gwnaeth ac nid ni ein hunain. Dyna beth maen nhw'n wneud. Maen nhw'n dyrchafu enw ei Duw, ac wrth wneud hynny maen nhw'n cofio, o, peidiwch ag ofni. Mae ein Duw ni wedi gwneud y bydoedd, wedi gwneud y ser, wedi gwneud y lleiad, y bydysawd, wedi gwneud y moroedd a'r popeth sydd yn y moroedd. Mae wedi creu y cyfan. O amgysur wrth allu troi at ein Duw ni sef ein creawdwr. Mae'r gweddi, mae'n dilyn patrwm Hesecia pan yr oedd byddin a Syria yn amgylchynu Jerusalem. Mae'r un fath o weddi dylen ni fod yn gweddio heddi. Gwrandewch ar y geiriau yma, yr un yw'r naws, yr un yw'r patrwm o'r gweddi, yr oedd rhain yn cydnabod yr argyfwng yr oedd yn wynddi. Eseia 37 adnod 16 ymlaen. Gwrandewch ar y weddi yma, ydych chi'n gallu gweld fod yr weddi yn addas i heddi? Yr oedd yn addas i'r Pedr ag Ioan, ar eglwys fore, yr un yw'r patrwm. Beth am heddiw? Arglwydd y lluoedd Duw Israel, yr hwn oed yn trigo rhwng y ceriwbiaid, ti ydwyt Dduw, ie, tydi yn unig, i holl denasoedd y ddeiar, ti a wneithos y nefoedd a'r ddeiar. Gogwydda arglwydd y glist, a gwrando, agor dylygaid arglwydd, ac edrych gwrando hefyd holl eiriau Sennacherib ar hwnna'n fonodd i ddifenwi y Duw byw. Gwir yw o arglwydd, y frenhinoedd Assyria, ddifa yr holl genhedloedd a'i gwledydd, a rhoddi ei diwiau hwy yn tân, canis nid oedd yn thwy ddiwiau, ond gwaith dwylo dyn, o goed a maen, am hynny y dynistiasant hwynt, yr awr hon gan hynny o arglwydd ein Duw, achub ni o'i law ef, fel y gwypa holl deyrnasoedd y ddeiar. Mae ti yw yr arglwydd, tydi yn unig. Dyna'r weddi. Yr oedd e wedi deall yn do beth oedd gweddi mewn argyfwng.
Ond y broblem efallai yw, dydyn ni ddim wedi gweld bod ni mewn argyfwng. Gan bod ganddo ni gytrefi, gan bod ganddo ni fwyd a diod, gan bod ganddo ni popeth i ni eisiau, popeth yn ei le. Yr argyfwng pandemig yma, does neb fawr wedi sylwi bod ni mewn pandemig ysbrydol o'r mwyaf, anghrediniaeth, a cholledigau tragwyddol. Mae'r peryg yn does. Mae'na beryg yn ystod y cyfnod yma, mae pobl wedi cymryd i golwg oddi ar yr arglwydd, ar gwir bygythiad, ac ddim wedi gweld ein bod ni yn gwynebu bygythiadau argyfwng o'r fwyaf. Wrth weddio fel hyn i gofio mae un holl alluog yw ei diw nhw. Y mae pob peth yn ei ddwylo ef, o dan i awdurdod ef, o'r fath gysur oedd hyn yn wyneb yr holl anawsterau, yr holl fygythiadau. Ni all neb wneud dim heb ganiatad yr arglwydd. Mae'r weddi yn parhau, drychwch ar adnod 25 ymlaen, yr hwn trwy'r ysbryd glân yng ngenau dy was Dafydd a ddywedais, paham y terfysgodd y cenhedloedd ac y bwriadodd y bobloedd bethau ofer. Brenhinoedd y ddeiar a safasant i fyny a'r llywodraethwyr am gasglasant ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei Crist ef canus mewn gwirionedd yn y ddinas hon yr ymgynullodd yn erbyn dy sanct fab Iesu, yr hwn a eneiniais ti, Herod a Pontius Pilat gyda'r cenhedloedd a phobl Israel i wneithir pa bethau bynnag a raglinio dy law ath gyngor di ei gwneithir. Gwrandewch ar hwn, dyma be maen nhw'n dweud. Y bygythiadau cyflawnwyd y proffwydoliaethau. Fe gododd do brenhinoedd yn erbyn Crist ac roedd hwn yn gallu peri ofn. Fe gododd nhw. Fe gododd nhw yn erbyn Crist, ond ofer ei bygyddiadau, do fe wnaethon nhw groeshoelio'r Iesu, ond hyn ni lwyddant. Pam? Achos dyma oedd cynllun Duw i'r Iesu fynd i'r groes. Mae nhw oedd yn eog o'r pechod o wrthod yr Iesu a lladd yr Iesu ei groeshoelio fe, ac maen nhw'n atebol am hynny, ond dyma beth sydd yn hyfryd fan hyn, o'n nhw'n cael ei atgoffa, mae Duw yn sofran, mae ar waith, ac ni'n gweld ar waith, bygythiadau'r brenhinoedd yma. Dyma oedd cynllun Duw cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Iddo anfon ei fab Iesu Grist i pwrpas, beth oedd y pwrpas? I dalu'r pris am ein rhyddid ni, i rhyddhau ni o gaethiwed pechod o'r un drwg, i'n tynnu o deyrnas tywyllwch, o deyrnas i deyrnas y goleuni ac i deyrnas yr arglwydd. Am gysur, am hyder y cawson nhw i wybod, i'w hatgoffa ei hunan o'r hyn sydd yn wir. Cofiwch wrth weddio fe gofio nhw. Mae ei Duw yn abal i ateb ei gweddiau. Gall ac y mae wedi cyflawni yr hyn oll y dymuno. Hyd yn oed yn y gorffennol yn dweud, pan roedd y bygythiadau yn erbyn Crist y Meseia, yr oedd Duw yn goruwch lywodraethu. Peidiwch ofni. Atgoffwch Duw yn eich gweddiau, atgoffwch Duw pwy yw e, atgoffwch ei fod yn sofran, ei fod ef yn abal. Dyna beth oedd y weddi. Fe ddeallon nhw. Fe eithon nhw syth at ei harglwydd mewn gweddi. Wel, i orffen, cadwedigaeth yr arglwydd, edrychwch ar adnodau 29 a 30. Dyma'r diwedd y weddi, ac yn awr arglwydd, edrych ar ei bygythion hwy, a chaniataeth weision dreithi dy air di gyda phob hyfder, trwy estyn ohono dy law i achau, ac fel y gwneler arwyddion a'r hyfeddodau trwy enw dy sanctaidd fab Iesu. Dyna oedd ei gweddi nhw. Roedden nhw'n cydnabod y bygythiadau ac yn galw ar yr arglwydd. Dyma yw'r ateb, ei niferoedd bach yma heddi, ac mewn amryw le arall yn ein gwlad, sawl capel arall i ni'n gwybod amdano. Falle dim llawer yn nhw bellach, ond mae yna rai yn does ar hyd a lled y wlad. Ac i ni'n gwybod mae bach yw y niferoedd. Ac yr holl difaterwch a'r anghrediniaeth sydd o'n cwmpas di. Be sy'n rhaid i ni gofio, mae'r arglwydd yn sofran. Ac fe all o'r chymyn y fendydd, llwyddodd wrth arparu a chawdwriaeth trwy anfon ei fab. Y bygythiadau, methant dywelu'r Iesu, tywalltodd yr Iesu ei waed, ond fe wnaeth hyn o'i wir fod ein mwyn i fe ddath doedd dim byd yn mynd i rwystro i gynllunau. Mwyn i'n golchi ni'n lan yn wynach na'r eira, a maen nhw'n gweddio fan hyn yn wyneb yr holl fygyddiadau, a chaniataeth weision dreithi dy air gyda phob hyfder. Ond nid yna, falle,
I ni am I weddio amdano. Caniatâ o arglwydd. I ddweisio'n bregethu gyda nerth. Bod y ymdeimlad o'r nerth falle chi'n teimlo, I ni'n edrych mor wan yn dydyn ni. Drychwch arno ni, ni'n edrych mor wan. Mi fydde'r mwyafrif yn chwerthin am ein pennau ni. Drychwch arno chi. Pryn yn gallu galw'n gynulleidfa, maen nhw'n dweud. Chi ar eich gliniau. I chi bron iawn wedi dod, mae rhaid roed yr allwedd yn y drws a'i gloi. Dyna pa mor wan I chi. Ond be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dweud, o Dduw, ti yw creawdwr y byd. Ti trwy dy raglenniaethau wedi sicrhau y brenhinoedd oedd yn erbyn gyda'i bygythiadau. Ni rwystrant gwaith y Meseia. Do, fe laddon nhw'r Meseia. Ond fe atgyfododd o'r bedd y trydydd dydd. Dyma oedd cynllun Duw. Mae dy gynlluniau di wastad yn llwyddo. Yr oed ti yn sofran. Ac nawr o Dduw, nertha dy weision I bregethu yn y dyddiau blin yma. I bregethu'r newyddion da o faddeuant pechodau. A do 30, trwy estyn ohono dy law I achau, ac fel y gwneler arwyddion ar hyfeddodau trwy enw dy sanctaidd fab Iesu. O, be wnaethon nhw? Fe alwon nhw ar yr arglwydd, I estyn ei law a chybod, I achau y neidiau. O, Dduw, achub y neidiau. Ond dyma ddylsai fod ein gweddi ni heddi. Y bydd braich yr arglwydd ei law yn ymestyn allan at rywun. Efallai yn yr oedfa hon, yn yr adeilad, neu falle wrth wrando ar y we. Y bydd yr arglwydd yn ymestyn allan ei ddwylo, ei fraich a chibol ac yn ei cipio allan o'r ta. I ni'n credu fod hynny'n bosib, wrth gwrs sy'n bod ni'n mi roedd Pedr ac Ioan yn credu fod yn bosib, ac felly ni'n credu, o Dduw, yr wyt ti'n holl a lluog, yr wyt ti'n sofran, ac mor wan I ni'n edrych, nad yw hyd yn oed Cristnogion am sefyll gyda ni'n edrych ar ein cynhadledd I fydd yn dod fyny'n fuan. Yr hyn sydd wedi bod yn wir, a beth sydd yn edrych ar y funud pan ni'n edrych ar ein hoedfant, gan bod ni yma mewn oedfa Gymraeg, faint fydd yn dod i'r oedfa Gymraeg, bydd ar y we tro yma. Ond faint oedd yn dod yn y cnawd o blith yr holl Gymru Cymraeg yn ein gwlad ni. Nesaf at ddim. Well ni math arall o gynhadledd, efallai. Math arall o addoliad. Math arall o neges sydd yn caniatáu I mi wneud hyn a'r llall, torri'r sil. Ymuno gyda fy ffrindiau'r nos Wener, sa eisiau unrhyw cyfyngiadau ar fy mywyd I. I ni'n edrych yn wan yn dydyn ni. Ond arno ni alw ar yr arglwydd, Dduw graslon trig ar hawr ddim. Gweithio neu'n plith ni, achub neidiau, bod ni mor wan, bod ein hoedfaw ni yn fach I niferoedd, bod pobl yn dilyn math arall o grefydd, Dduw graslon, dyma yw'r ffordd, ti yw'r ffordd, y gwirionedd ar bywyd, does dim ffordd arall at y tad, ond trwy'r Iesu, dyma'r unig efengil, does dim addasiadau o'r efengil I gael, does dim materion o farn ar yr efengil, dyma yw'r ffordd, does dim ffordd arall, does dim trafodaeth, dyna pam dyw pobl ddim yn licio ni fe, achos does dim trafodaeth, dyma yw'r ffordd, fe ddywedodd yr Iesu, mae fe yw'r ffordd, yr unig ffordd, mae fe yw'r gwirionedd, yr unig gwirionedd, ac mae fe yw'r bywyd, yr unig fywyd, ac mae fe yw'r unig ffordd i'r nefoedd at y tad. Dduw, felly tyrd am bendithio ni, achub yn y dyddiau tywyll yma. Neu falle rhywun sydd ddim yn gwrando hyd yn oed ac yng nghanol pethau'r byd, yn anwybyddu dydd yr arglwydd nawr, efallai'n codi dwrn at yr arglwydd, y bydd braich estyngedig yr arglwydd yn eu cyffwrdd nhw yn eu bydolrwydd nawr. Lle bynnag maen nhw. Ac yn ei argyhoeddi o'i pechod, y bydd yr ysbryd glân wrthi nawr efallai, a ryw draeth lan y môr, neu falle mewn rhyw barc a barbecue gyda'r ffrindiau, a'r peint o gwrw drwnd y lle I gyd, a glasid o win, a'r hael yn tywynnu, rheolau'n llacio, dyma'r ffordd I dreulio sil, gwyl y banc,
Dyma beth i ni'n neud, mwynhau'r tywydd, ac efallai bod yna rhai gafodd ei magu ar ei lwydydd Cristnogol. Dyna le maen nhw nawr yn ei shorts a'i crysau wedi mynd i'n nofio falle, a dod nôl ac yn torheilo ac yn mwynhau a'r gerddoriaeth ar ei speakers bach nhw, a mae e'n canu a maen nhw'n mwynhau'r canu, falle maen nhw'n dawnsio, ac yna falle bydd braich estynedig ar arglwydd yn dod, a'r ysbryd glân yn dod, ac yn ei dwys bigo nhw. A fydd rhywbeth yn dod ac fydden nhw'n eistedd i fyny ac fydden nhw'n cofio rhyw adnod, fydden nhw'n cofio rhyw weddi, fydden nhw'n cofio rhyw bregaeth ac fydd argyhoeddiad o bechod yn dod drosyn. I chi'n credu fod hwnna'n bosib? Wel, dwi'n credu fod hwnna'n bosib ac yn gweddio fydd yn digwydd heddi. Y bydd braich estyngedig yr arglwydd yn achub, yn iachau'r enaid. Ac yn argyhoeddi'r enaid o bechod ac yn ei harwain at y groes. Ond nid dyna yw gweddi Pedr ac Ioan. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn gweddio am ei diogelwch nhw. Dyn nhw ddim yn gweddio am falle bod ar ddyrnau nhw'n brifo ar ôl yr cadwyni oedd arnyn nhw. Mae mraich chi'n brifo, neu chi weddio bydd y mraich chi'n teimlo well. Sa'n ni gweddio am fy mraich chi'n teimlo well pan mae'r argyfwng o'r mwyaf? O Dduw achub eneidiau. Y mae'n argyfwng o terdyn plith bendithiau'r eglwys. Arweinia eneidiau at y groes, at droed y groes lle deliodd Iesu Grist a'i pechod. O am ddyddiau eto pan welwn ni'r arglwydd yn gweithio ac yn dwyn pobl at o'i hun trwy ei ras anorchfygol. Gwrandewch ar y geiriau mae orffen. Hadnod 29 a 30 eto, dyma'r weddi. Dyma beth ddylen gweddi ni fod ac yn awr arglwydd edrych ar ei bygythion hwy. A chaniataeth weision dreithi dy air di gyda phob hyfrder. Trwy estyn ohono dy law i achau, ac fel y gwneler arwyddion ar hyfeddodau trwy enw dy sanctaidd fab Iesu, ac edrychwch ar y canlyniad. Am ateb i weddi, adnod 31. Ac wedi iddynt weddio, siglwyd y lle roeddynt wedi ymgynnull ynddo, a hwy a lanwyd oll o'r ysbryd glân, a hwy a lefarasant air Duw yn hyderus, a lliaws yr rhai a gredasant, oedd o un galon ac un enaid, ac ni ddywedodd neb ohonynt fod dim ar afeddau yn eiddo hunan, eithyr yr oedd ganddynt bob peth yn gyffredin, a'r apostolion trwy nerth mawr ar o ddasant dystiolaeth o atgyfodiad yr arglwydd Iesu, a gras mawr oedd arnynt hwy oll. Dyna chi fendith ar yr eglwys. Dyna ein gweddi ni y bydd yr arglwydd yn dod. Ac os yw yn penderfynu siglo'r adeilad a'i ffeidionol, leia lle siglo'n heneidiau ni, gall siglo'r adeilad. Does gen i ddim cwestiwn am hynny, os mae dyna yw dewis yr arglwydd, fe allan ei be bynnag a fynydd e. Ond beth i ni'n gweddio bydd yn siglo'n gwlad ni. Fydd yn siglo'r proffeswyr Cristnogol sydd ddim yn mynychu'r oedfaon ac yn anwybyddu'r sabath. Bydd yn siglo'r rhai gafodd ei magu ar ei lwydydd Cristnogol ac sydd yn torri'r sabath ac yn dilyn trywydd y byd. Fydd yn siglo'r rhai sydd erioed wedi bod yn hir arglwydd ac yn peri iddynt feddwl pam fod na awyr, pam fod na haul, pam fod na fôr, pam fod na adar, pam fod na natur mor brydferth ac yna gofyn mae'r rhaid bod yna Dduw ac yn ni'n cael ei siglo gymaint iddyn nhw ddod i geisio ffordd a chawdwriaeth. Dyna'n gweddi ni ac yn awr arglwydd. Edrych ar ei bygythion hwy, a chaniataeth weision dreithi dy air di, gyda phob hyfrder trwy estyn ohono dy law i iachau. Dyna'n gweddi. Y bydd yr arglwydd yn achub ac yn iachau eneidiau yn y dyddiau tywyll yma, ac yn delio gyda'r bygythiadau, ac yn bendithio ei air ei efengil unwaith eto. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n diolch i ti am ffordd a chawdwriaeth, ac mor wan i ni'n edrych, yr holl fygythiadau sydd yn ein herbyn ni, a'r holl siomedigaethau, i ni'n gweddio, o Dduw, i ti ddod i'n plith, i ti ymestyn allan dy fraich i achub eneidiau, tyrd gogonedda dy enw yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o'r tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gen i aros ar ein heistedd i wrando recordiad o Emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol oes. 103.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.